Arambai News Guwahati Tamaitilongi Pau Tabiribasingbu Ihan Hanwaktada Chingangbam Suzitrani na Kurumjari. Husingasi Samlapa Mariba Pausing Lawirase. Matam sang na Tingzinduna Laklava Asamgi Chegi Mill Ani Habadi Nagau Pepper Mill Amadi Kasar Pepper Mill Anigi Employee Sing da Selgi Mateng Ngasi Guwahati gi Sankardev Kala Khetrada Asam Lengakna Yentokre. Mill ani asigi employee lising aniga chatret yankaima thoida lupa crore chanipan ga taragi mateng piki masida chahi anigi tolob gratuity amadi pension na chingba officially oina pithoki harbe employee sing asina awaba tarakpada mateng oina nabagi akhanaba thorang oina lupa crore kunmanga gi scheme amasu asam lengakna haudoki employee punna marfu maridi makogi efficiency da impham oiraga amukhanna thabak pigani su haire Morigaugi Kustalida Sinmi Singi Hakchang Tunglaba Lepa Laitri Ngasisu Tarasubo Oina Sinmi Amagi Hakchang Manipurgi Tupuldagi Tunglakibaga Loidana Atiga Chap Manana Mongpam Adumaktada Mahaksu Poloikre Hauzik Kungangasigi Sinmi Taruki Hakchang Pangdribane Ichauna Chamthokraba Asamda Amuk Nanghoraroi Matagum Tamthiraba Japanese encephalitis Amuk Tunglare Mioi Nipu Hena Laina Sidagi Hauzik Kana Laikanari Hauzik Pawda Punna Mioi Tara Laikidre Maroina Jorhat Golaghatta Japanese encephalitis Hengalakle Maragasidasu Dengi case Pangbakayamasu Yarakle Asidasu Natana Panbayaba Magana Asamda Handak Marak Covid ki Anuba case Pangbagi Changsu Kanghen Hengalakli Vane Guwahati Sahar Pakthok Chauthok Lagane Nongpokta Roha Yona Duga Nongchuptana Palasbari Yona Sarasigi area physically Sangduk Lagane Directorate Amadi Secretariat Kaya Mathang Hongdok Kragane Guwahati Sahar Pakthok Chauthok Pugi Matang Asida Singapore gi farm Amaga Assam Lengaka Yanaba Purakre Assam da Handaki Itta San Kurban Togadra Haibagi Wahang Kayama Lakli AIUDF ki Luchingba Badruddin Azmalna Handaki Eid Asidadi San Kurban Togdunaba Handakta Haikiba Laikravane Maki Wahay Asidagi AIUDF ki Manungdasu protest Tobakaya Yaunarakle Maragasida Congress ki MLA Manga Taruk Amadi AIUDF ta Changadabagi Ngaiduna Leire Haina AIUDF ki Luchingba Badruddin Azmalna Pongdorakle Assamgi Singi Chawna Awaba Tarabasingda World Mitai Council Barak Valley Jona Chana Thaknaba Pochai Amadi Thaknaba Ising liter Ising Amaga Chonga Yenthokre Maroina Kasar District ki Manung Chana Leriba Khun Mari Lama Silchar area Amadi Rangir Khal Ramnagar area Madhutila NIT area Amadi Dhamai Sonai area da Nimit Kyani Leptana Tangai Fadana Changba Potlam Sing Yenthoke Pukrambam Syamul President Koijam Ibungot Tomba Vice President Kaithelakpam Amrendra Secretary Chingsubam Navakumar Advisor Barak Valley John Moirangthem Nil Madhab Khetrimayum Kalyani Wangkhimiyum Manilal TH Bijon Chingba WMC gi Marup Mapang Singna Yenthokpa Sida Saruk Yakhi Awaba Taraba Khunja Singna Asigumba Khongjung Sing Asi Tamjaningai ni Phongdok Pirakhi Haina Secretary General Yambem Arun Mideina Thadorokpa Chirol Amana Phongdorakle Asida Sunatana All Assam Manipuri Youth Association Amiana Sinduna Ichaugi Relief Yentokpagi Thoram Ngase Mangalpur Thangzam Laikai Thengna Selu Saikhom Laikai Ekor Gori Idkhola Amadi Moinarbon Nachingba Khunkyada Yachathaki Ngasi Fawda Amiana Punna Khungang Nipuma Thoida Relief Yentokre Makhatana Atei Khun Singdasu Relief Yenthoknaba Sem Sari Maramaduna Ichaugi Awaba Nanglaba Atei Khungangi Micham Miyamnasu Relief Asi Ngaiminasi Haina Association Asigi Maikaidagi Miyamda Khangalakle Manipur ki Jiribamda IVR PMGRY NREGA Amadi NREGP gi Makhada Thadarakpa Yamlaba Senfam Sing Pradhan Amadi Member Sing Manaraga Inglisingani Tarani Pandagina Inglisingani Kunmathoi Fawbagi Senfam Kaya Chathok Lamle Marinaba Department ki DC BDO da Wakatlabasu Action Amata Lobidre Masigi Matangda Commission na Direction Pirakli Jiribam Lalpani Part 2 dagi Muhammad Sahid Ahmed Kaupa Mioi Amana Chairperson Manipur Human Rights Commission da complaint case ama tharakre
Scheme singi makhada thadarakpa yamlaba senpham pradhan amadi member singna kaithokraga thabak amata tawbiramdre hairi. Masigi matangda MHRC na Commissioner, Deputy Commissioner, Jiribam, BDO, SDO, Jiribam, Manipur, Pradhan amadi member singda status report chaliba thasigi July 12 fawbagi manungda pirakadabani haina khanghalakre. Hauzik atopa pausingda India gi ahanba trans trainee pilot oibadagi English ngani taramapanda Adam Heri limelight lakhi. Adubu gender namaram oiduna natraga mayek sengna pallabada gender dysphoria namaram oiraga DGCA na mangonda license pidabadagi mahak commercial plane thoba yakhitre. DGCA na hauzigamuk harakliba sina mahak hormone therapy tawriba makhaidi plane thobagi unfit ni haibasini. Adam Herina South Africa dagi private pilot license lowki amadi tungda commercial pilot license ki damak English ngani kungi January da Tiruvananthapuram da laiba Rajiv Gandhi Academy for Aviation Technology da mingchan ki makhal gi test kya tawrabagi matung gender dysphoria wafam puthokladuna DGCA na mahakpu temporary unfit ni lauthorakre. Harry hauzi cross sex hormone therapy chatharibane. Official sing nama ki hormone therapy asi yamna thunamak loisillo aduga medical test ki damak amuk apply to hairakle. Asumna India gi ihan hanba trans pilot asina DGCA na temporary unfit ni haina lauthorakhiba matungdagidi food delivery agent amoina mahak hauzi thabak tawre. Shiv Sena na floor crossing thoktanabagi Thane gi MP Rajan Bikabebu Lok Sabha da Chief Whip oina khankre. Hauzik Lok Sabha da Shiv Sena gi member Taranipan lay panbayai Chief Whip oirambi Yawatmal Washim gi MP Bhavna Gawali na party asi Sindegi line da chatnanaba loinana Congress amadi NCP gi mari thadatnaduna ideological ground da BJP ga khusamnanaba phongna lauduna lakhi. Masigi matangda mahakna Udhab Thackeray da chithi amasu pikhrabane. Jairagasida anuba development amoina Mumbai South Central Constituency gi Shiv Sena MP Rahul Sewalena Thackeray gi mafamda chithi ama iraduna NDA gi presidential candidate Draupadi Murmu bu support tausi harakre. Asumna Shiv Sena MP singi maraktasu phongna chingkhaina ba haurakle. Punjab ki CM Bhagwat Man ngasi anirak suwoina punsi leipun tamkhre. Chandigarh gi Dr. Gurpreet Kaur ga Sikh ki niyom matungina mahak ngasi luhongki. Khainaraba matung English ngani 15 da luhongkiba mahaki ahanba nupi hauzik America da mahakna pokchaba macha aniga loinana lairibane. Kalidi Sahing Chava Laini, Yusuthakpa Laini, Haina, West Bengal dagi, Karakibi, TMC gi MP, Mahua Maitrana, Hindu Singi sentiment sokpa wafam pongdok lakpadagi, Maikei Kya dagi protest torok labasu, Mahuana, Mahakti Kanagumba, Amata Kibide, Masamaksu Kali Ningbini, MP Pam Kedongaida, Thadok Loi, Singnarakre. Bihar gi College Amagi, Hindi oza amana English ngani taramapanda maha college changba numit adudagi hauna thagi tolop oina tungchinjarakpa lupa lakh kunmari university da handoklamkhre mahairoi singna Hindi class ta attend togdabagi damak ningamdraduna moral ground da assistant professor Dr. Lalan Kumar na tha kunthani thogi mahaki tolop asi handoklamkhibane. COVID variant ki anobasa variant BA.2.75 India da phangle haina WHO World Health Organization na hairakli. Malem gyoina handak marak COVID case nauna muk phangba hogalak pa chayol ani asida chaurakna chada kunthra muk hengalakli. WHO sub-region taruki manungda marida COVID case hengalakli. Europe amsung America da hengalakli ba BA.4 amadi BA.5 sub-variant ani asini. India da ahan boina BA.2.75 fangkiba atay leibak taradagi su subvariant asi phangkre. Adubo subvariant asi tasengna clinically sathibra natraga sathidabra haibna chingba ahenba akupa marol singdi hauzik phawba chapchaba khangba ngamdre.
ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡ 24 ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯀꯦꯁ 15,000ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 19,990 ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ 35ꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯀꯦꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯐꯪꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏ ꯇꯥꯃꯤꯜ ꯅꯥꯗꯨ ꯋꯦꯁ ꯕꯦꯡꯒꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯦꯜꯍꯤꯅꯤ ngasi world politics ta khwaidagi angakpa breaking news amoina UK gi prime minister Boris Johnson na maki pham thadokre pham thadokloi haina sikhang khangna leirambadagi ikhang khanghodana ngasi mahak pham thadokpa takhi Boris ki MP yankhai resign tawkhibadagi mahak tangai fadana pham thadokpa natana atai atoppa lambi amata leirakhide mahakna conservative leader gi phamdagi su resign tawkhre mahaki matam ase wathokna chahatpa matam ama haibadu oikhi party get wathokdagi horaga mahaki prime minister gi pham nikpa horakhi mahakpu saugatpa foreign secretary Wood Trudge Johnson na lawriba phirebasi achumbani haujikti tangdu leitana leibagi matamni hairakre Boris Johnson na mahaki pham thadokpagi lauthokpada haujikti party na khaningba anuba prime minister ama khanba yaragane malimgi khwaidagi afaba thabak asi pham asi thadokpada ai tasengna nungaite miyoi kharadi awaba koklamlagani adubu kharadi yamnamak ningba kairamlagani rajniti da kanagumba amata lengdana leigedaba natte hairakhi adubu Boris Johnson anuba prime minister ama khandriba fawbadi UK gi caretaker prime minister oina adumak leihigane panba yai Boris ki mahut silhauba yabasingi manungda hojik mangjil thana leiriba se Indian origin Rishi Sunak amadi Ben Wallace Boris ki political career English amaga chamapan marfutara taretta Tory party da hokhi English ngani taretta London gi mayor khanki English ngani tara taruk tagina tarani pan fawba foreign secretary oina leiramki English ngani tara mapan da leader of the Tories khanki baga loinana chahi asimakta mahakpo prime minister oikhi mahagasi yamnamak chayetnaba amadi maming leiba luchingba amane asumna wathokna chahatlaba prime minister gi phamasi chahi ahum mapung phadana khangtapta loishinkhre Sri Lanka da selthumgi awaba asumasum hengalakli thau phangdabadagi transport system pumlep leptuna leibagi phibamdani hojik leiriba ase thau sotpa yabiraknaba habadi credit ta pibiraknabagi damak leibagasi president na Russia gi president Putin da haijakre leibagasi da leiriba thau gi stock asuki matik yamtre aduga mathang thau thunglagadaba sisu July 18 fawbadi oithokloi haire Aroibada ngasigi tentakpa maroiba pau khara Kendra lengakna samgi singi chawgi mating oina ngasi lupa crore 453.3 sino kaitharakre ngasi Guwahati gi Sankardev Kala Khetrada Minister Chandramohan Patwari na haifam thoktaba wahai ama haidorakre adudi hanagi CM Sarvanand Sonowaldi matik chade hauji goriba CM Himanta Biswa Sarmadi matik chai haibasine Assam gi Nagaon district ki manung channa Juria da hui gi syndicate yamnamak chawna run tawi haire Nagaland gi Dimapur da leptana hui supply tawriba si Juria gi syndicate asinani haire Dudnai police station manung da garo nupi ama phibam thina phuibagi wathok thokre mapuroiba thiba phangdabadagi nupi asibu phaduna puraklaga police station da phubagi wathoktagi SI amaga constable amaga thabaktagi suspend tawkre Manipur ngarang COVID positive oibagi chang chada 9.5 yaukibaga loinana COVID laichat hengalakliba sigi chaksin thorang oina Manipur gi COVID screening site taruk mapung phana thabak pangthoknaba asa Manipur lengakna khanghankhre haukiba pung 23 sida Manipur COVID ki anoba positive case 19 phangki ngarang su 19 phangkibane Myanmar gi tamuda hokiba July 5 da nongmaina kaptuna hat kharba Tamil macha driver ani khusinaraknaba khanghankibata natana misi adugi matangda achumba wafam thigatpinaba ayiba cherol tharaduna Manipur lengakna khanghankhre Bir Tikendrajit University gi rural campus ama oina Emmanuel English Academy gi complex yangang pokpida MP ningtholaisemba sanajawna hangdokre Rajya Sabha da miyoi mari nominate tawkhibasingi manungda music composer Ilaya Raja amadi maming leirabi athlete PT Usha khankhre
Prime Minister Boris Johnson na pham thadokibada Russia na thoidokpa nungaitaba uttana habdi hena professional oiba mioi amada power sinarambana hena phai hairakli. Israel na Iran gi mathakta alarm pirakre. Red Sea da Iranian warship thomjilakpa loinana Iran gi warship mari Red Sea da patrolling chatliba si tasingna khudung thiningai ni hairakli. Nongchup thangba US ta ikang thokpadagi utada leiba maming chalaba Salt Lake ki isingi imai akiba phangna hanthakre. Amadi China da su COVID case amuk hengalakli. Jian, Shanghai amadi Macau da lockdown thamjinkre. Anoba Omicron variant habdi BA.5.2 case Jian da su phangkre. Ngasigi na di Arambai News Guwahati da Maitilon ki pau sandok chaba matang isa loisin jabaga loinana tabiri basingbo amukaso hanna khurumjari.